Dogo, dogo. Hum ya barif disposition bita forces bitamen, al cantonment, al guwat bitamen yagod fogo fi fatra bita 18 shuhur da, hum ya barif. Ita lo ita der salam, fi sabab takun indak jesh bitak barak, yagod barau 18 shuhur, u mawdu ismu salam. Fi sabab al siyasiyin yimshi, Riek yimshi yakun naib rais. Al siyasiyin tani yimshi shagalu fi hukuma, fi riyasa hinak. Kwes? Lo naib rais mashi Juba, wa siyasiyin mashi Juba, wa shakalu hukuma, fi sabab bikun fi jesh tani bikudu barau. Da mashakil. Nas al siyasiyin huma barifin de shunu biyasal. Lakin ana asakir, ma mumkin gul fi asakir. Because ma fi sabab bikun fi jeshen fi dawla wahid, ma fi. Wa ashan kida nakun arifin, ma tagul fi haja ismu salam. La, da hasa da, ma fi haja ismu salam. Siyasiyin ma gaid, lakin nana nadafa anfusina, nana asakir. Because haja bita siyasiyin daiman baktul fina. Mana da nana nakun arifin. Ai haja lo shakal ja, nana baktuluna awal. Da fi shakal garib da fi Maban. Hum gamin min Pagak, dairin gata le Bor, ashan yiji yasalau fi Bor, wa yiji yamul amaliyat fi manatiq bitana da. Yani amalu ambush, Brigade 1 al fi Maban da amalu ambush le jamaa del, wal jabu, intum shiftu nuswan fi TV, nuswan da asakir. Ata wokit wali figu zatu nas del, figu bas shan shol yimshi bas. Mu shan ma asakir, hum asakir. Tanzim bitana jayin be gaidin amul mobilization be ism bita salam. Gal salam ja, kulu zol yiji sijilu, whether inta mara wala yatu, taal sijilu, ashan talga rutba, tamul shunu. Da yau tariga wahid hasa nas jarin ashan le maskarat. Lo hum laga jesh, hum laga u baden anfusum indu jesh, hum yabda shakala. Because al hajat hum dairin hum ma lagau. Ata salam da zatu ma kwes mamen. Because Riek rajau yakun naib rais. Wa Riek yom dak der yakun rais. Lo ma gadar yishil Salva bara min sulta, mana da hadaf bitamen ma hagagu. Lakin ashan hum indu kuta bitamen bugul indum jesh barau, da yau kuta hum dairin ashan shakal mana. Al salam al madau gal Ala Nil, Ala Nil de Bentiu, wa wilaya Ala Nil bitana da. Gal al rebel yau bijibu. Wa nana najib naib. Hukuma yau bijib naib, nuwab bitamen. Fi wilaya bita Ala Nil da, ajibu wali min rebel. Wilaya bita Bentiu, ajibu wali min rebel. Wa nana nakun bijib naib fi haja, fi Ala Nil, wa naib fi Bentiu. Kwes? Mana da fi Jonglei, hukuma bijib wali, wa naib bitau yiji yakun haja da. Al asakir al kan nudu tet, yimshi al baburat da, inen da yiji shilu, hum aba ashan yiji. Ata al asakir zatu fi boat, fi babur zatu, aba ashan yishakal be asla. Asla al kubar al fi. Da ma baburat mumkin yarja bidun haja da. Da ihmal min al dubat. Dubat di hasa da sijina wa gaidin fi sijin. Ashan kida dar nagul lekum kaman comrade, ita amshi kalam ma asakir bitak al fi. Gubal ma yisijinuk. Nana amulna sele fi maskarat de. Lo adu awal ashan yajib wad kona, ma yajib balak baden gal adu biga tegil. Ma fi sabab adu yakun tegil wa ita fi kandak wa indak sele. Ma fi. Da bas aker yaktuluk, aw teji baden sijinuk shilu mahkama. Ashan kida ita kut jesh bitak fi istidad 100%. Yuani aykalim ma nas bita gabat, wa aykalim nas bita Torgwa, wal guwa al fi hina da, lazim guwa de yakun fi istidad 100%, ma fi num. Because rebel ma dairin salam. Ay zaman, mumkin ya jam gabat, ya jam Wadi Koni. Fi SPLA yom dak, sariya wahid bita jalaba, afar nafsu tet, ma bagdaru, brigade kamil bi shakal, laman bisibu hina. Al mushkila bitana hasa da kalam bita dufa. Nana ma barif ina isum dufa. Dufa ita agod fi kandak bitak, ma tagum min kandak bitak. De ya bugul dufa. Kandak bitak da, kala adu yiji gabudak fi yadu fi kandak bitak. Lakin lo gumta fi kandak, de ya ihmal kebir. Wa de ya bugulu haja isum dufa. Lazim alim askari bitak yagod fi kandak, wa silah bitak shakal. Al kandak da, de ya maskar, ya mador, ya maskar. Al mahal ita magabal kushum silah bitak fog da, de ya mahal ita bi shakal. Ma tagul kan filan bikun jari min hina. Ita tarif filan fi kandak bitak, wa ita fi kandak bitak. Ma tabda haja isum jara. Ba awam sakit mafi. Al silk al nana jibnahu da, fi nas ketir ma bikunu fi barnamij bitahum. Nas ketir zatu kaibin fi ju, ashan yagod fi ju silk de. Ashan ita jahaz le jara. Ya sabab ita ma der silk. Silk de wahid min tactic. De ya sabab kutu silk fi mahal da ashan idafa le askari. Ata lo adu kasir, ma baksir silk. Biajiz al adu. Wa ita bikun fursa bitak ashan taktul adu gidam silk. Da lo kutu fi ras askari bitak, sariya wahid bidafa beled da. Lakin ashan kulu nas kabkabin, yau bigulu gal filan jara yatu yatu. Fi mahal isum Dukduk, ita met Dukduk de, lama rebel sib Dukduk hinak, wara lekum hina fi gabat, fi Kuwait. De katiba wahid. De 400 nafar bas. Ya shakal fi Dukduk. Awalu kam mara. Bigardunu kulu, fi kulu tujat, kulu mahal, bigulu gal mahal bita insiyab bita manu yakudu adu fogu. Ashan lo um gam min hinak lo taradu, baji boga fi ambush. Ma taradu. Laman sibu hinak, la, laman adu ral, gal niji nijira be gabat. Uma sar gadin sal, mahal indu silk, bugul adu indu silk ma derin fi najo. Lakin mumkin ya saru. De mawdu, ay, al mustajidin ketir al fi hina de. Lo salahu baden bugul lo intu ma fi hajam. Wa asakar gudam bagod. Ashan um barif kalam ta silk. So, Comrade, der nagul lek ita, ka dabit, kalam ma askari bitak. Askari, ma fi askari batal, la dabit ya batal. Askari batal fi jesh ma fi. Lakin dabit ya batal. Because dubat tani ma alimu. Ba ismu giyada. Command and control, dubat ketir bitana ma barifin. Fi zol laga daburu bitau, wala saba intiba ma barif. Fi zol zatu laga daburu bitau, min sab dabit yom da laman bikun haida. Lakin ashan hu mang mang, hu ma gadir yamul shunu. Ashan kida asakar bitana. Ita takun wai ashan tawai asakar bitak. Tagul asakar al tamam bitak kulu yom ita bamul ka dabit da. Tagul lo ana ma der askari bitai yagum min kandak. Askari bitai yagum min kandak ma fi. Lazim kulu zol yamut fi kandak bitau. Lo inta jadi de da, mana adu ya bijir, inta ma bijir. Wa shakal bas 30 dagiga, lo biga ketir, 30 dagiga. Gul 5 dagiga shakal binta. Either tajir inta, au adu ya tajir. So der nagul lekum comrade, lo taradukum fi Wadi Kona, ma tiji fi bar tani, ana badukum. Ana bi wada madafat fil bar, ana bigul intum adu. Akhir intum tagul lena ita, Stephen Buay, taala wa nana fi kanadak. Ana biji lekum hina. Lakin ma tajir min hina wa takta bar, ma fi. Da haja ana der nagul lekum min hasa da. Rebel de jahizin le shakala. Al kalam intum gaidin kalam be, nas bi gani be fi TV de, ma shakal. Because ma bi sabab rebel bi shakal mana fi Maban, bi shakal mana fi Bentiu, wa bigulu gal fi salam. Illa lo askari bilid, ya bigulu gal fi haja ismu salam. Da haja wahid ana der nagul lekum. Haja tani taban, de mashakil idariya. Ana ma barif mashakil ta idari bitakum shunu. Da wahid min hajat kaman, naji nasma minkum. Lo fi mashakil idariya kaman, Lo fi haja ma bagdar nafsu hina fi wada bitana hina de fi ground hina, an narfau le gidam. Wa de yau jesh ze de. Ita haja ita ma bagdar, ita ka dabit, ita bilisu le zol al gidam. La, laman yawsal le rais zatu. Kan kaman lo indakum mashakil idariya, yani, kwes kaman ashan nasma wa nishuf de shunu. Fi hajat ketir, de hajat am. Ma fi wehda bigul in hu kwes fihum. Zai kalam ta uniform, kalam ta kaki de. De mashakil, de general problem le SPLA kulu. Mashet Juba. Andi guwa kan fil medan. De katiba kan fil medan, intum gaid tasma zikir kul yom, fi katiba hina fi mahal ismu Payuar, gaid fi darabu. 3 shuhur fil medan, hasa gaid darabu. Ana gadarta jibta silah, lakin ana fashalta ashan nalga kaki. Lakin ana gulta ayi dabit yajib kaki bitau. Ya salana be kaki al gadim bitana de. Yasana be wulada, lo fi kaki jadid ya, baad bikun lena kuluna. De baden, wahid ma yakalam be kalam ta kaki, de haja maruf binisba lena. Mumkin dabit yakalam be kalam ta zikir, lo ma fi zikir, malish. Lakin kalam ta kaki de, ma fi solution. Ata lo ita kalamta hina solution ma fi. Malish kalam ta tayin. Lo fi ma fi tayin, mumkin wahid bagdar bikalam tayin. Lo fi haja tani, mashakil ta gada tani, malish mumkin. Haja idari mumkin wahid yasma wa nishuf haikun fi shunu fi kalam. Lo nana shalin gurush, bitarabna ma gurush bitana sawa. Ita ka dabit, akir tidafa mantak bitak, min ma ita bitaraduk ashan inda gurush ketir. Wu Loksho de barif. Nana dakalna kam nafar hina fi Division 1. Kataib. Darabna hina mali hina de. Gaidin sal silah min riyasa. Dairin silah, indana guwa hina. Gurush de ma minukum. Nana indana gurush. Kwes, tayib, lo kan gasamna gurush de, Loksho yakun indu shuwal bitau, indi shuwal bitai. Wadu jai. Ma bitaraduna ma shuwalat bitana de. Bitaraduna. Lakin indakum gabin, intum ma dairin gulu. Indakum gabin. Indakum gabin fi Tiger, indakum gabin also fi Division 7. Intum ma dairin jenda nas fihum, fi malat kanat takum. Itum lo bi mala kanat nas fadin, lo bala fi shakal, lo wahid bi shakal 20 nafar. Ma batal. Lo ita bagdar dafa mantak bitakum de, kanat bita nas al mafishin de. Ma batal. Mana itum kwesin. Ashan kida gulna yom da Rang da kan bagbudu. Awalu kam mara rebel da, laman zatu hum nas shakal fi giyada juwa Rang. De ashan gaidin jenda nas. Kulu zaman ana gaid amul shek le wedat. Ya jama, kede jib le gabin bitakum. Lo laga gabin laga 200, ana jadin 200. Nagul le nas riyasa, jib al silah bita 200. Al ma bajadad bas, de 100 le 50 ma najadadu. Because nas del ma bagdar ashan yakun, lakin 200 de juz min katiba. Mumkin yazid behu katiba. Ana nagul lekum kaman intum amal zai de. Ana shufta indakum, intum rasalta haja ismu non-combat bitakum. Non-combat de lo laga 100, mana kan bita 100 nafar ma fi. De kaman intum muru takalam ma nas giyada lam ke division. Ashan intum tijenda nas. Ana gaid nakalam ma Yohanis, wa ana gaid nakalam ma Zakaria be kalam ta tajnid de. Ma bi sabab Division 1 bijib له silah wa ma bijib lekum silah. Mana ashan intum ma jahizin le tanzimat zai de. Intum lo darabtu guwa bitakum, wa gultu nana indana guwa hina, wa jibu silah, bijibu. Lo indakum silah zatu juwa hina bita al gabin, bita al gabin. Taban al gab de kan indu silah. Fi ihtimal ma shal silah bitau. Fi zol mashi izin wa ma raja. Wa kaman fi gab, fi silah bita zol al mashi non-combat. Zol al mashi non-combat de silah bitau fadol hina ma kaki bitau. Indana hinak zol mashi non-combat ma bishil kaki wala silah. Because mashi betu. Fi sabab bishil silah le shunu? Wa der nagul lekum hina de, ayi dabit ma gadar, kala yamshi non-combat. Ma ta kutu dabit, bukra bijib lek jirima. Dabit ma gadar de kulu, yamshi non-combat. Yamshi betu. Yamshi saraf gurush bitau fi hela bitau, yamshi sharab marisa, yamul shunu, yamshi sharab abgar, lakin bitau. Lakin ashan yagod maana hina, wa yajib lena mashakil, ma dairin. Haja tani de kalam bita Integration ta gubu ta Yuanis, ta Ayuak. Shufta integration de, nena shagalin fogo. Lakin dawla bitana indu mashakil ketir. Yom dak fi committee ayinu ashan yamul al maikal bita, yamul integration bita gubu bita Ayuak. Fi mashakil hinak mashi zar, mashakil idari mashi zar fogo hinak. Fi nas raga nafsu furuga. Wa gaidin fi Melut, wa gaidin taba lekum. Mana de al fariq nena barifinu de Ayuak. Lakin lo fi furuga tanin mashi zar jenet tani, de bi ja list bitakum. De yatu agiga, wa de yatu ma agiga. Wa de ya sabab dak, lakir al kalam de, wakit mashit Juba, mashina lada national security, wa nena gaina kalam de, guna kalam de ma sa. Al zol fi Melut de taba lekum, kan be rutba sagir. Ma mumkin yaraga nafsu fariq, wa yaraga akharin fi Melut. De yo gada independent. De kaman, de ya lakbata al haja ismu tanzim bitakum. Lakin lada hasa de, yani, ayi zaman min yom al lela gidam de, atasma asma bita dubat al kubar min al giyada bita al Ayuak, izau fi TV, au yalanu, wa baden al baga al committee de iji yamul. Ata mumkin yagul lena zatu, yamul lena delegated, yagul lena, itu nazam al guwa de, wa niji namul kushufat. Lo lejna biji min, taban lejna biji min Juba daiman kai min Ala Nil de. Lo kan nas mashin Ala Nil, kan nas bimshi waga fi bir, wa ma yarja tani. So guna kalas. Lo dubat kubar de al amalu intaha. Lo kalam ta dubat sugar de. Mana dubat al amalu de, wa nena fil giyada hina de, namul kalam de sawa hina, tanzim hina de. Namul list, wa rasalu, wa yamshi katabu le whole unit. Taban al haja de bi amalu be committee. Fi bad marat ma bi amalu be committee, lakin fi bad marat. So, hasa de fi hajaten, fi ihtimal ya amalu sawa ma dubat kubar, taban list hinak indu. Au baden yagulu nas kubar ya amalu barau, wa lejna yiji nazam al guwa ma dubat bitau. Hina. De haja al fi. Yani, wokit al kalam bita fariq gaid zau fi radio. Taban ana awal zol ana darab telefon. Ana gulta malu, zol ja umbara, wa zol ja indu kam sana hina. Le ya amalu bitau? Galu fi haja tani siyasa na shagalin fogo. Taban ayi haja bita fariq daiman de haja indu fi siyasa warau. So, chief of staff kalam mai, wa fi nas ketir kaman kalam mai Yohanis. So, galu lena intum, intum. Tiger oyee! SPLA oyee! SPLA oyee! Tiger oyee! Jamus oyee! Jamus oyee! Cobra oyee! Cobra oyee! نقول لكم نهاركم سعيد. الليلة طبعا ده زيارة بتاع جنرال، لواء ستيفن بوي، اللي هو sector commander بتاع sector 2 الموجود، وبرضه قائد بتاع العمليات المشتركة يومتها. fi amaliyat al shagalnahu lihadi al an. Fa hu jai ashan yishuf al guwa bita Wad Kona, Division 7, yishuf Tiger, yishuf Cobra, wa yishuf amal bitakum kef, wa tajhiz bitakum kef le marhala jai. Fa ana bidi fursa le General, ashan intu basma minu, lanu zaman mashi wa indu shugulat ketir wa khala wara kaman. Wa fi nas ketir. Ana da niji warakum. Ya wa jit indi shugul ketir. So, alela ana jit ashan nashuf intum gaidin kef fi mahal da. Moral fok wala mafi? Moral fok. Yom da ana gul intum tamshi Wad Kona. Yani ya wa kalam makum kede jit min hinak, wala intum nasini kalas? Ana jit, ana gul lekum intum taala tagod fi mahal da. Wa hasa intum basma fi radio gal salam madau. Al salam al madau de nas rebel lisa ma bi atarif le salam. Lisa bi amul hujumat bitamen. Ashan kede kaman intum tagod fi istidad. Lo dairin yawel fi maaskar bitakum de, um kali nyorot. Wala intum ma bi amul. Shakal bita rebel daiman dair ita tagod fi kandak bitak. Wa tamul tanshin bitak kwes. Wa ma tagum min kandak bitak. De ya hu shakal bita rebel. Indak silib gaw de. Wa ma bi nus silib. Kwes? Wa lo dair yagif fi dar silib, kalas ya hu. Wala bi kum moya bitak. Bi rasu. Ai, de ya hu, intum tagod fi istidad. Askar daiman bigod fi istidad. Ata lo zol mashi suk, bamshi bijib, tabi jib haja bitak, wa taji be sura, ashan tagod fi mahal bitak. Taban al adu bi shakal maak de, ma bi gul le biji saa kam, yom kam. Kwes? Lazim ita tagod fi maaskar de. Ana barif fi hajat ketir bi wajakum. Ana biji fi mamuriya daiman fi hajat bi wajakum. Lakin de ya hu zuruf bitana. Wal zuruf daiman lo indak zuruf, ma bikun fi wokit biji ashan zuruf de bi intaha. Jit, taban shamis biga sokon, ana jit bi nagabal makum, nashuf al moral bitakum. Ana lagitu moral bitakum kwes. Yani, ana dair nasma bas lo fi zol wahid wala nafaren, yagul lei de shunu bi wajakum hina. ده كتير. الحقيقة بوجعنا هنا يا أخي، هنا كاكي الواحد ده. 5 7. كاكي الواحد ده وين صرفناه؟ ده حسب يقوم. أيوة، سلفا كير مايارديت. سلفا كير. أيوة، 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 هي أولى. أيوة، سلام جاية. أيوة، سلفا كير مايارديت. سلفا كير رجنا. أيوة، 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 هي أولى. أيوة، سلام جاية. أيوة، سلفا كير مايارديت. Come on! Afrad, en, sura. ماشيين ميدان عشان نكون دفاع على وطننا. جوا، جوا، جوا. Ai, comrade, ana ma bakalam katir. Lanu gaidin fi shamis. Ana jit ziyara lekum hina. Shahar 10 da ma shahar mariza. Ashan hajat bitana ma rebel bintahi shahar 10 da. Shahar 11, fi haja ismu hukuma sharak ya bishagalu. Bikun ma fi ay haja binisba le rebel. Lakin shahar da, ita takun fi istidad. Ma da shahar mariza. Kalam wadih? Ita bigul wadih, baad shwiya ita bisharak, bishar mariza fi hela. Jua. Ma kwes. Al hajat bita jesh daiman, ana barif indakum mashakil ketir, indakum kalam ta kaki, kalam ta zakira, bita al akil wa shunu. Ana barif inu kalam da, ana shakalin fogo. Haja tani de kalam bita al integration bita guwa bita Tiger. Ana barif intum tawal shadid, lakin rais bitana hu shagal fogo. Fi ihtimal fi usbu wala usbu al jai da, al nizam bitakum da, hainazumukum ashan takun zai kum da taraf sawa ma jesh tani. Taban, da rais bitana ya wani mashakil ketir wara hinak. Mumkin ma barif Tiger lisa ma nazamu. So, al tanzim bitakum da, haiji zaman. Min yom le gidam da, lazim tarif, haikun fi tanzim bitakum. Yani, lo ita agid fi ihtimal haisibudu, au inazulu shwiya keda. Kwes? So da haja yau basal baden. جيشنا وصل. جيشنا وصل. جيشنا وصل. جوا، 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 جوا. كل يوم قدم. كل يوم قدم. جيشنا وصل. وتايجر وين؟ تايجر وصل. الليلة وصلنا. دكتور ما نمنا في الغابة ونكون جوا. الليلة وصلنا. دكتور ما نمنا في الغابة ونكون جوا. كل يوم قدم. عربيات بكورك. كل يوم قدم. رشاشات بكورك. كل يوم قدم. وجينا وين؟ جيشنا وصل. وتايجر وين؟ تايجر وصل. Ita barif jamus al fi bara tani da, ya hu dam bitakum. Lakin ma taji min kandak, ma tagul kalas, filan bikun jara min tijada. Al ganun bita kandak, ita takun fi kandak bitak, waja alad wa gidamak. Al filan kaman, wa gaid amul zai. Ma tagul filan bikun jara. Bikun ana ya hu fadalta barai. Wa da ya hu sabab da nas biji min mantika, min haja da. Bikun mantika da ba awam. Inta mumkin lo zol wahid zatu jara gul kali amshi, ana fasal. Kwes? Ana ma dair bari gul wala adu tagil. Ita zatu takun tagil adu. Kwes? Kali adu zatu yagul wala ina bita al Tiger de, wala da adu bita, hu da nas tagil. Lakin da imal ashan tajir min kandak bitak, tagul gal nas filan jara. Lo adu bada min maskar bitakum da, al nas al fi maskar da yagod gablu hinak. Lo bada hinak, intum agod fi mal bitakum. Da ya nizam ta difa. Nizam ta dufa nas ma bijir zai niswan wala ya shakal ja wa nas bijir fi gaba sakit. La, la, ita agod bes fi kandak bitak. Lahadi talimat ja, ita tagum min kandak. Kalam da wada? Wada. Ai, fi maskar takum da, ana der lekum iten tor 80 de ashan takulu hina. بتاعكم. أنا اتكلمت مع الضباط، والمشاكلات كلها بواجهكم أنا لقيته من الضباط. الضباط قال لي، الحاجة داير نقول لكم comrade، انتم سميتها قال فيها اسمه سلام. السلام ده ما ضاعوا فعلا، لكن rebel ما بيعترف بالسلام ده. لا، ده هسه ده هم بشاكل مع ناس في بانتيو. وعشان كده أنا بقول لكم، أنت عسكري لازم تكون في استعداد 100%، عشان في احتمال كمان يكون يهاجم منطقة بتاعكم. هم بقول سلام ما ضاعوا، وقال ما عنده منطقة هم قبضوا مننا عشان هم يقعد فوقه، عشان يمضوا لهم سلام، يقولوا ده منطقة بتاعنا. So داير نقول لكم انتم تكون في استعداد. لو دايرين يجي لكم هنا عشان يحاول يهاجم ودكونا، إلا لو سلاح بتاعك ده بكون موية. لكن لو أنا مشيت شفت قبيل معسكر بتاعكم ده، أنا متأكد ما في زول بقدر معسكر ده، إلا لو انتم يا نسوان. لكن لو انتم عساكر، أولا انت في كندك وعندك سلك يا الدفاع بتاعك. البتعب ده زول البيهاجم يا بتعب. لكن أنا متأكد انت تقعد في كندك بتاعك وتشاكل بديكور عديل كده، عشان انت زول في اوتيل، ما عندك أي مشكلة. So داير نقول لكم انتم تكون في استعداد. الناس ديل لو دايرين يحاول يشاكل معانا، انتم توري لهم. لو ما دايرين يجي، نحن كمان دايرين سلام، ما عندنا مشكلة. كلام نمرة 2 ده كلام بتاع مريسة. عسكري في استعداد ما بلم مع مريسة سوا. استعداد مع مريسة ما بمشي سوا. عشان مريسة بقول أنا ياهو، واستعداد بقول أنا ياهو. أكيد تسيب مريسة وتشوف الاستعداد بتاعك. بقول لو انت شربت مريسة وانت في استعداد، العدو بدخل في الباب ده. يرجع السودان جيش شعبي. يرجع السودان جيش شعبي. عسكر وين؟ عسكر وين؟ عسكر وين؟ ورا! في! ورا! 1 plus 2. وجانا تعليمات في الراس يا موت. وجانا تعليمات في الراس يا موت. تفيشون. وكوبرا. ودينزا. Ya, ya, komando, babur wala, ya, ya, komando. Woneran babur wala. Ya, ya, komando, babur wala, ya, ya, komando. Mulamat, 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 mulamat. Komando gadam. Komando gadam. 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 Ya, ya, komando, babur wala, ya, ya, komando. Woneran babur wala. Ya, ya, komando, babur wala, ya, ya, komando. Babur. Mudamar. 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 Jamus ko lela bishakil ko, sharia lela bishakil. Jamus ko lela bishakil ko, sharia lela bishakil. Jamus sonki alela. Jamus sonki alela. Jamus sonki alela. Jamus ko lela bishakil ko, sharia lela bishakil. Jamus ko lela bishakil ko, sharia lela bishakil.